これと、これも、あ、これも、こいつはご飯の好物だしなった。よし。でくて、体丈夫にしとかねえと、オラまで父に怒られちまうからな。はい。じゃ、これご飯焼いてくれ。はい。サンキュー。髪が。ご飯、早くパワーのコントロールを覚えなきゃいけねえな。Time. I'm starving. Let's see what we've got. That looks good. Ooh, and a little of that. And this for sure. Gohan loves this. Right. Come and get it! Okay! It's time to load up, son. And remember, a true Super Saiyan eats everything on his plate. Got it? Right! Oh, and could you grill this for me? Hi-yah! Ah, yeah! Dad, your hair! Now, what did I tell you about controlling your power? I know. But Dad, your hair's on! Don't change the subject, Gohan. You've got to learn to... I told you, Dad! Put it out! Put it out! ¡Qué hambre tengo! Vamos a ver un poco de esto y de esto. Y esto también es lo que más le gusta a Son Gohan. Ya está. ¡Vamos a comer! ¡Bye! ¡Hala! Tienes que comer, es bueno para la salud. Si te pusieras enfermo, tu madre no me lo perdonaría. Sí. Toma, ve asando este trozo de carne. ¡Estupendo! Me he pasado un poco. Son Gohan, tienes que aprender a controlar tu fuerza para que no te pase esto. Sí. ¡Mi pelo! ¡Ah! Tengo mucha hambre. A ver, ¿qué vamos a comer? Esto y esto y esto también. Ah, y se me olvidaba, la comida favorita de Gohan. ¡Vamos a comer! ¡Sí! Gohan, tienes que alimentarte bien para crecer fuerte. Ya sabes que Milk se puede molestar con nosotros. ¡Sí! Bueno, ahora quiero que cocines esto. ¡Gracias, hijo! Gohan, recuerda que tienes que controlar tus poderes adecuadamente. Sí, papá.
che fame che mi è venuta! Dunque, vediamo un po'. Prendo questo e questo. Questo per Gohan che gli piace tanto. E questo piace a me. Là. Gohan! Vieni, è ora di pranzo! Arrivo! Su, devi mangiare qualcosa. Se ti ammali, tua madre non me lo perdonerebbe mai. Sai com'è fatta? Lo so. Su, avanti, arrostisci questa per Benino. Grazie mille. Scusami, papà. Ascoltami, devi imparare a controllare la tua potenza se non vuoi fare disastri. Sì, papà. Yeah, scotta, brucia! Ah, mas que fome. Deixa eu ver o que a gente vai comer. Isso aqui e isso também. Ah, eu tinha esquecido, a comida predileta do Gohan. Gohan! Vem comer! Tá. Gohan, você tem que se alimentar bem para crescer forte, senão a Titi vai reclamar com a gente. Tá. Bom, agora eu quero que asse isto aqui. Obrigado. Seu cabelo. Gohan, não se esqueça. Você tem que controlar os seus poderes com perícia. Tá bom, pai. Ai, me queimei! Ah, estou a morrer de fome. Vejamos o que há aqui. Ah, vou comer isto, isto e mais isto. E isto também. É o que o Son Gohan prefere. Son Gohan! Para a mesa! Genial! Temos de comer para sermos saudáveis. Não quero que adoeças. A tua mãe não perdoaria. Está bem. Queres ser tu a cozinhar a carne, Son Gohan? Obrigado. Desculpa. Son Gohan? Tens de controlar melhor a tua energia para que isto não volte a acontecer. Vou tentar. Ah, isto queima.